Penampilan baru diperlihatkan aktor tampan Rizky Billar bersama anaknya Muhammad Lesdar Al-Fatih Billar, Lesti Kejora, Les Dahlia, Haris sampai Irwansyah ikut berkomentar. Namun dari sejumlah komentar, Les Dahlia, Irwansyah dan Haris malah menyoroti wajah dan tampilan baby Lesdar. Diketahui, Rizky Billar mengganti gaya rambutnya menjadi warna abu-abu yang terlihat seperti warna putih. Penampilan barunya itu mendapat banyak pujian namun juga sejumlah kritikan. Ada yang menyebut ayah dari Muhammad Lesdar Al-Fatih Billar terlihat lebih tua karena rambutnya yang berwarna abu-abu itu. Komentar netizen tersebut pun kemudian ditanggapi oleh suami Lesti Kejora. Kakak Billar nggak cocok rambutnya diwarnain itu, jadi kelihatannya kayak udah tua kakak. Maaf ya kak, komentar netizen. Rizky Billar langsung menjawab, ya maksudnya gitu emang, biar orang percaya saya udah punya anak. Ternyata tujuan Rizky Billar mengecat warna jadi abu-abu karena ia memang ingin terlihat dewasa. Sementara itu, sang istri menyebut Rizky Billar kini mirip dengan Zayn Malik, penyanyi kenamaan dunia. Rizky Billar menyebut dirinya lebih mirip Zainal Abidin daripada Zayn Malik. Sejumlah artis juga ikut berkomentar. Les Dahlia malah menyoroti pada penampilan baby Leslar. Wajahnya bikin Les Dahlia gemas, gemes amat adiknya, tulis Les Dahlia. Hal yang sama juga dikomentari Irwansyah. Baginya wajah baby Leslar lebih tampan dari sang ayah. Mohon maaf gantengan si bontot mas, tulisnya. Selain dari itu, Haris Frieza juga tak ketinggalan untuk ikut berkomentar. Abang El lucu amat, tulis Haris. Sementara penampilan baru Rizky Billar ini pun mendapat pujian dari sang istri. Pelantun lagu Kejora tersebut memuji sang suami dan menyebut mirip mantan personel boyband One Direction, Zayn Malik. Zayn Malik, kata Lesti Kejora sambil memijit lengan dan mencubit pipi Rizky Billar. Ya Allah, Zayn Malik, lanjut ibu satu anak ini kegirangan. Lesti Kejora bahkan menulis komentar bernada serupa di unggahan sang suami. Zayn, ungkapnya disertai emoji jatuh cinta. Komentar Lesti ini pun sontak mengundang komentar kocak dari sang suami hingga netizen. Iya, kepanjangannya Zainal Abidin, kata Rizky Billar.